ja kingitud energia läheb korstnast taeva. Kuidas saaksime kogu teadvuse igasse hetke, selle sügava vaimu tunde igasse sekundisse? Ei raiskaks ühti kaju rakku ja hinge tõmmet enam mõtetute vabanduste ja spekulatsioonide peale. Puhta armastuse vägi, mis on meie südames kui suur võimas mägi, kus tõuseme lendu ja kõrgelt ületame ajutiselt viha ja kadeduse surma oru. Hõljume läbi looja kingitud tänulikkuse ja alandlikkuse taeva laevas, kus purjed on palvete tuules, jäävad maha kõik vaevad. Puhta armastuse vägi, mis on meie südame. Kui suur võimas mägi, kus sõuseme lendu ja kõrgelt ületama ajutise viha ja kadeduse surma aru. Hõljume läbi looja kingitu, tänulikkuse alandlikkuse taeva laevas, kus purjed on palvete tuules, maa jäävad kõik vaevas. Sügav vaimu tunne igasse sekundisse.